Subag mamanumat na residente iti Bangged Abra ireklamo da tinabang sida wastewater. Ami pagarup nga gapo iti may isang ospital. Report ni Bridget Mayor. Agrekreklamo dagiti residente iti Barangay Calaba, Bangged Abra gapo ti angot daan na bangsit nga gay ayos iti kanal. May pagarup nga gapgapo daytoy iti Abra Provincial Hospital. Immunan nga inreklamo da daytoy iti Disyembre ngem saan pay laeng ana solusyonan. Ako may piktarang kami doy. So nga hindi nagreklamo mga ibagbag kami mga tama security hospital. So nga tang ke maluton muna damo ma'am. Pati dagiti ubing nga gayayam iti igit ti karayan, maangot dati na bangsit adanum. Umapang kami di ma'am ket damang ang Nga di jay. na nang sugmo. Kumamang iti Abra River ti danum may pagarup nga gapo iti ospital. Iso adagiti da duma amang ngalap, maamakda ang maapektaran ti pagsapulan da. Datoy nga parte na ma'am ke hanga mabaling nga no dapat nakabaling na nangabaling nga si Daon tilamusnan. Talang surong natatiwan. Mabaling nga si Daon. Kuna ti maintenance engineer ti ospital, dumalan iti wastewater treatment plant ti danum anausar iti ospital sakbay a maibeleng. Natalged kano dayto ita dimalan iti adu a proseso. Kas nakunakon, da pagtapwakan ti danom, ije mismo sangot to ospital. Kat no data nga danom kat adaangot na, natural ang ije sangot to ospital, iso ti umuna nga bumangsit. Hankat nga ije river. Ngem numan pay kasta, mangiwayat ti investigasyon ti Health and Sanitation Unit ti Gobyerno Probinsya. Tapno makita no paggapgapuan tinabangsit amang angot dagiti residente ken masolusyonan daytoy. Timet DNR nangiwayat ti water sampling tapno makita no nadalus pay laeng ti Abra River. Digin ti kitaan tayo nga parameters at da iti standards nga surusuroton ni iti DNR no safe mutla ang ti danom tayo. It's either for no mabalin tayo nga mapanpaglango yan. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.